Selamat bertemu kembali bersama saya Mukti Wibowo dalam Bijak Tutor. Pada pertemuan sore kali ini, saya akan kembali mengulas salah satu tanaman herbal yang sangat penting dan semestinya kita bisa tanam di sekitar rumah kita, di pekarangan, baik dalam pot atau dalam media apapun. Di sini kita akan membahas satu tanaman herbal daun saga ya. Coba kamera diperjelas bentuknya. Di sini daun saga, daunnya sejajar dan kecil-kecil ya. Secara gampang dia seperti daun pohon asem ya. Jadi dia kecil kayak gini ya. Oke. Tetapi pembedanya daun saga ini sifatnya dia merambat. Dia bisa merambat ke pohon. Kalau orang Jawa menyebut ini sebagai lung ya. Jadi dia merambat sifatnya. Di tempat saya ini belum berbunga, dia bisa berbunga dan berbiji hitam dengan aksen merah cerah biasanya ya. Di sini saya belum saatnya berbunga. Oke. Daun saga ini sangat bermanfaat sekali bila kita menderita gangguan batuk ya. Jadi baik batuk yang kering terutama ya. Jadi akan terasa sekali kalau kita ada sensasi gatal di tenggorokan. Sini kita bisa petik saja langsung dari tanaman saya ini di polybag ya. Jadi cukup mudah ditanam. Untuk satu sediaan ya, jadi satu untuk satu ini saya cukup mengambil ada 3 buah ujung ya. Ini 3 atau berapapun ya. Oke, yang penting ini cukup untuk 1 gelas. Oke, kita cuci dulu. Oke, bentar. Oke, setelah cukup bersih, kita akan langsung persiapkan bagaimana membuat herbal sederhana ya. Oke, kita langsung saja. Di sini yang kita persiapkan pertama adalah langsung air mendidih ya, air mendidih. Oke, ini sebenarnya tadi sudah saya panaskan, kita panaskan ulang. Oke, ini ya sudah cukup panas, sudah mendidih, dan ini memang harus benar-benar panas ya. Oke, di sini saya sudah persiapkan 1 buah gelas. Oke, selanjutnya daun saga ya beserta batangnya ini langsung saja kita potong kecil-kecil agar lebih gampang. Untuk melarutkan kandungan polifenolnya ya. Jadi beberapa zat aktif yang ada di daun saga ini. Oke,
kedengeran ini ya, maaf ya. Selanjutnya kita langsung tuangkan air yang benar-benar masih mendidih seperti ini. Oke. Ini masih benar-benar panas ya. Jadi masih mendidih. Ya, seperti ini. Lantas kita langsung tutup saja dan biarkan menjadi dingin ya. Oke. Kita duduk santai untuk persiapan selanjutnya. Nah, di sini karena ada rasa sedikit langu kalau orang Jawa ya, walaupun ada sedikit manis-manisnya dari daun buah saga ini, kita bisa hilangkan rasa tidak enaknya tadi. Kita bisa menggunakan madu ya. Jadi kita bisa pakai madu apa saja, yang penting bagus. Oke, sini. Atau kita bisa juga menggunakan gula Jawa atau gula merah ya. Oke, di sini saya lebih suka menggunakan gula merah ketimbang madu ya. Ini hanya selera. Oke, jadi terserah saja, Anda bisa menggunakan apa saja untuk menghilangkan sedikit rasa langu ya. Jadi di daun saga ini kita langsung saja bisa iris. Oke, sesuai kebutuhan saja, sesuai selera Anda, seberapa banyak dari gula merah yang kita tambahkan. Sedemikian juga jika Anda lebih menyukai madu ya, silahkan saja seberapa ukurannya, bebas. Karena itu untuk saya cukup 1 sendok kecil seperti ini. Oke, kita aduk saja langsung. Karena menggunakan air panas, ini akan lebih cepat larut ya. Oke, setelah seperti ini kita bisa tunggu sampai dingin dan lebih mudah kita minum ya. Oke, seperti ini. Kembali kita lihat ke pohon saga, spesies dari daun saga ini ya. Jadi di sini saya menanamnya hanya dalam 1 polybag kecil aja gini ya. Ini sudah cukup lama, jadi udah mulai pada sobek-sobek, tapi dengan media seperti ini saja kita bisa mempunyai satu cadangan ya, satu persiapan jikalau kita mengalami gangguan batuk. Daun saga ini sangat efektif dari beberapa pengalaman yang saya lakukan, baik untuk saya pribadi, keluarga saya, atau teman-teman saya yang kebetulan mengeluh kok sakit batuknya tidak reda-reda, rasanya kering di tenggorokan. Dengan menggunakan daun saga ini akan cepat sekali mereda ya. Sebenarnya bagi Anda yang pesuka ya, jadi penggemar dedaunan, terutama teman-teman kita dari suku Sunda, sebenarnya ini cukup enak untuk kita konsumsi langsung ya. Jadi seperti ini, dan ini menurut saya akan lebih enak ya, lebih mujarab mungkin ya. Jadi karena dia tanpa tambahan apapun, rasanya ya ada sedikit langu memang, tapi ada rasa ini ya, kayak mint gitu ya. Jadi cukup manis juga rasa akhirnya. Jadi ini sangat aman.
Apalagi jikalau kita mengkonsumsinya dengan metode yang saya paparkan tadi, dengan cara diseduh menggunakan air mendidih ya. Aman. Dimakan langsung juga oke. Dengan persiapan seperti tadi juga kita akan bisa menghindari rasa yang tidak enak dari itu tergantung kebiasaan. Kalau saya ya gini, lebih suka dengan menggunakan campuran dari gula merah. Jadi ada rasa manisnya dan ini akan menghilangkan bau langu ya. Jadi bau langu dari tanaman saga ini. Oke. Sambil menunggu dingin, saya tutup dulu dan kita bisa konsumsi langsung. Habiskan 1 gelas ini. Mudah-mudahan jika Anda mengalami gangguan batuk atau tenggorokan yang gatal, kita bisa langsung saja. Oke? Kita tutup. Ini akan saya minum nanti jika sudah dingin. Ini masih panas ya, oke? Dan terima kasih. Salam sehat dari saya. Semoga paparan kali ini membawa manfaat bagi Anda yang menderita batuk. Salam sehat dari saya, Mukti Wibowo.